seçeceğiz. Şimdi başlıyorum. Evet, hangi rengi Hangi rengi seçeceğinizi seçeceğiz? Ben mor istiyorum. bakalım ne çıkacak. Sen peki ne Ben de istiyorsun? siyah istiyorum. Ömer sarı istiyorsun bence. Yo Silik siyah. renk, bir tane silik renk var. İnşallah o Ömer'e gider. İnşallah sana gider amin. Amin. Peki ne çizeceğiz? İlk Araba. önce tahminleri alalım. Asya, Araba. Ev. Ev. sen Dilnoş. Araba. Göreceğiz şimdi. Ben bir tane belirleyeceğim Hadi. ve Hadi. gözünüz kapalı en güzel resmi çizeni Madalya. ödüllendireceğiz. Ödül ne? Gözlerimiz kapandı. Şimdi boyalarımızdan bir tanesini önce Asya seçiyor. Seç bakalım. İki tane mi? Bir tane seçiyorsun. Hadi bakalım. Evet o güzeldi. Devam et. Kafe. Çok iyi. Şimdi açmıyoruz. Evet şimdi Lina seçiyor. Nerede? Evet önünde. Ha. Hangi rengi seçti bakalım. Açmıyoruz gözlerimizi. Tamam. Şimdi Ömer seçiyor. Kokusundan alayım bari. Çok iyi. Gözümüzü açalım mı? Gözlerinizi açabilirsiniz bakın. Herkes renginden memnun mu? Bravo. Mükemmel. Ama birinize sarı çıksaydı çok sevinecektim. Ah, iki bana çıkmamış. Ben... Tamam Benim şimdi istediğim- söylüyorum. Araba. Hayır araba değil. Gözlerimizi kapatıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve ice cream dondurma çiziyoruz. Kapat gözünü bakalım. Ben ellerimi kullanarak Evet. Bakmak yok. Bakmak yok. Şurayı bir kontrol mü etsek acaba? benimki bitti. Yok bitmedi. Nasıl Bitti. gidiyor? Harika. Devam ediyoruz. Açmak yok. Ben bekleyebiliyorum. Ben açabilirim değil mi? Çünkü benim bitti. Hep beraber açacağız tamam mı? Tamam. Tamam. 1, 2, 3. Çevirin bakalım. Bu ne? Arkadaşlar ben burayı çizecektim ama olmamış. Neyse yine de güzel olmuş bence. Bence güzel. Bakın. Kaç puan acaba? Dondurma aldım. Çok güzel. Gülen yüzlü bir dondurma olduğu için. Toplu dondurma. Kimi seçiyorsunuz moderatör hanım? Ben Asya ve Ömer'in oyumu onlardan yana kullanıyorum. Hayır bir tanesini vermem gerek. Bir tane vermem gerekiyor. Yani yaratıcı olduğu için burada ben Asya'yı seçiyorum. Çünkü gülen suratlı dondurmaya bayılırım. Tamam. İkinci bölüme geçiyoruz. Evet, Arkadaşlar başlattık şimdi. başlattık. İkinci bölüme geçtik değil mi Asya? Evet. Şimdi ne çizeceğiz? Önce renklerimizi seçelim isterseniz. Evet. Sonra çizeceğiniz nesneyi söyleyeceğim. Bu sefer önce Ömer seçsin bakalım. Önünde. Hangisini seçecek acaba? Hayır ya. Lina seçiyor. Nerede? Sen Önünde. tutmuyor musun? Ben bunun kokusunu bilirim. Evet harika. En sevdiğimi. Ve Asya seçiyor. Bana biraz pembe gibi hissettirdi. Asya seç bakalım. Gözlerimizi açalım. Çok iyi. Bastırarak çizer. Sana güveniyorum Linoş. Limon çizsin o. Limon çizsin. Evet. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Mutlu mutlu. Çok mutlu. Çok mutlu. Ve söylüyorum. Ev çiziyoruz. Evet, ev çiziyoruz. Bir dakika bu yanlış oldu. Bir dakika. Konsantrasyon. Bakalım bu sarıyla nasıl güzel çizecekse bakacağız. Umarım yeteri kadar silik görünür. Çok iyi ya. Acayip iyi. Ay inanılmaz. Beni şaşırtıyor şu anda. Kim? Asya. Yani. Çok Ben iyi. bahçede yapacağım. İnanılmaz iyi şeyler çıkıyor. Bacaya Oo, kontrolü. şuna bak ya. Bitti. Uzaya kadar giden bir
Bakıyoruz. Sonuçları merak ediyorum. Hazırsanız. Bekliyoruz, evet. Bekliyoruz. Dur. Bekliyoruz. Ben buraya Bakmak isimimi de yok. yazdım. Zeynep'e Bakmak ben yok. göremiyorum da. Bakmak yok. Tamam. Hadi. 1, 2, 3. Açıyoruz. Bu arada benimki benzedi. Önce kendinizi bak. Lina. Maçı. Sarı. Ama Bana Asya Şansı Adana'ya Ama ben geliyor. iyi mücadele ettim arkadaşlar. çok güzel mücadele Çok iyi ettin. oldu. Ben Asya seni tebrik bakmadıysa ediyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Asya bakmadı. Asya bakmadı ama ya. Gerçekten bakmadı. Buraya kadar indirdim. Gördün mü, buraya kadar indirdi. Gerçekten o yüzden şaşırdık zaten. Ben izleyeceğim. Yani maalesef yine Asya kazandı. Zeynep'e Açıyorum. Evet, şimdi Lina seçiyor. 3. turdayız. Şu. Evet, güzel. Evet, sıra Asya'da. Seç bakalım. Ay çok heyecanlı. Fokus. Abracadabra. Fokus. Fokus. Çok iyi. Evet, harika. Ömer, rahat olabilirsin. Evet, seçimi yapıyoruz. Ve renklerinize bakabilirsiniz. Güzel güzel. Çok iyi. Evet, göreceğiz şimdi. Bana pembe Evet, gözler kapanıyor ve 3. turda araba çiziyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Kapansın. Sıkı. Bir daha. Çok iyi, çok iyi. Harika, harika Başlayalım mı? sonuçlar çıkıyor. Başlayabilirsiniz. Ne yapacağız? Araba. Hadi bakalım. Çiziyorum. Araba yapacağım. Çok iyi ya. Burada çok iyi sonuçlar çıkıyor. Şaşırtıyorsunuz beni. Çok iyi. Odaklanmışlar. Zeynep bakma. Şu an bir terslik var. Bir tane arkadaşımız kalemi ters Sonuç 0. Evet, sonuç 0, kaybettin. Gösterebilirsiniz. Ben yapamadım ya. Ben bir daha yapacağım. Olmaz. Olmaz, maalesef kabul edemeyiz. Zaten burada açık ara bir tane. Çok güzel. Motor var motor. Önde motor çıkmış. İnanılır Egzozu var. gibi değil. Ya bu var ya, efsane olmuş. Arkadaşlar. Elimin ayarı var. Evet, tabii ki. Ben yani. Kim kazandı? Benim. Tabii ki Ömer Bence Zeynep kazandı. yine kazandı. Çok iyiydi. Şu böyle. Hepinizi çok öpüyoruz. Çok güzel bir video oldu. Evet. Biz çok eğlendik. Bakın bakın bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.